Voy a casa a por aletas, ¿vale? Para todos, aletas y traje de puta, ahora ¿Aletas? vengo. Bien. Ah, Yo vale, voy bien, vale, mira. vale. Vale, Chuche. Si no te traigo entonces. No, sí, a mí también. Ay, mira qué monos los delfines. Ah, se domestica. Sí, dándole pasivamente, ¿eh? ¿Pasivo? Qué listo eres, Chucho, lo acabo de decir. ¿Qué te crees? ¿Muy Facilita inteligente, tercera. niño? Ven para acá. A ver. Al tío no se le contesta. Ven para acá. No le hagas nada al niño. El niño me hace a mí mucho daño psicológico. Joder. Está todo el día metiéndose conmigo, yo. Niño. Vaya dos. Parecen hermanos, la verdad que ¿Otra sí. batallita para perder, niño? Lo No parece. peleen, no peleen, no peleen. ¡Oh, toma! Niño, que te Ándale. al pájaro. Lo Ay. que viene podremos descansar un ratito. Pues sí. Pero, ¿yo os estoy disparando? Que no me disparéis fuego. ¡Ah, mi pechera! No me lo puedo puto creer. Ay, Dios. Niño, No dame se la preocupe, tuya. patroncito. No le queda, está ya pequeña. A ver, tranquilidad, os vais todos castigados. Una semana sin Niño, salir. Espérate. Yo estoy Dame bien, una. mamá, y eso que yo soy el adoptado. Ya. Dame una. ¿Quién me ha roto la pechera, niño? ¿What? Ay, perdón. No me enganches a Tu mí. madre, ¿no? Vamos a dar un paseo. Ay, por Dios. Roberto, yo no sé qué voy a hacer con estos. ¿Qué he hecho yo para merecerme Pues mira, esto? Tenía que haber hecho caso a mi madre. Vete con ¿Qué te aquel dijo tu médico, madre? me decía. ¡Huye! ¡Huye! Ah, pero querías andar con un domador de dinosaurios. Querías estar con De un verdad. domador de dinosaurios. ¿Quién me mandaría a mí? Mátalo. Me cago en el niño este. ¡Niño! ¡Ay, Dios mío! Medusas, muchas medusas, demasiado. ¡Ay, no! ¡Ahora murió el Churches! Estefano, muchas gracias por suscribirte, bienvenido. Muchas gracias. No. Genial. Ahora está todo lleno de medusas. Vamos a ir matándola. Bueno, ya está. ¿Sí? ¿Para qué sirve? Joder, pues el Chuche sí que Creo iba que para bien, ¿no? Al cosas. final, me comentan. Me se han matado bien, el ¿no? niño Chucho, y al el final. tito. Y el Pues, tío. ha muerto el patroncito Churches. ¿Qué hacemos? A ver, Mayichi, ven. Ah, ¿qué Dime. vas a hacer? Es así de tonto el chaval, ¿qué le vas a hacer? Ya. Oye, Mayichi, ¿cómo tienes tantas flechas de fuego? Porque me iba a matar a un giga. Mayichi, Dime. si hay algún momento que debajo de agua peligrosa. Ey, hermanito, ven, no escuches. Vale. Mayichi, Ven, ¿Sí? si Pongámonos a hablar de Sí, otra en cosa. algún Mira, momento. Sí. ¡Que calláis, ¿Cuál es hostia! el cereal fa- Vaya. Si hay en algún momento que debajo de ese agua peligrosa, con tantos bichos mortíferos, No. te quedas sin aire, avísame porque igual te puedo dar aire boca a boca. Ah, sí, Hola. ¿me darás tu aire? No escuches. Sí. Te puedo dar un poco de aire si quieres, Mayichi. Y si me quedo sin aire mirándote, ¿qué hacemos? Bueno, eso ya es otro tema, Mayichi. Ya lo solucionaremos de otra manera. Ya. Eso Ya espero. sabes. Ya sabes. No queramos un disgusto. No, nadie. quiere Échenles un disgusto, por agua. supuesto. Hombre, tío. Bueno, chicos, ¿qué tal? Otro pájaro, ¿no? Como puedes ver, perfecto. Vale. Dile patroncito a Churches. dile a tu hijo. Vale, llevo A ver, entonces hostia, esto. ¿por qué el cadáver de Chuche está volando? Pues, Mira, Está poseído. Pues un está poco. en el aire, tú, ¿qué cojones? encima con las piernas abiertas boca abajo. ¿Qué os parece? Pues fantástico, la verdad, me parece una pasada, tío. Bueno, a ver, cosas importantes. Necesitamos carne de oveja.